Khlumo joto no ma siri phi ou, tini yo chini party IPFT bai khe Gosiram bazar wo misil keha lamo. Tini chini khub dukhojonok. Bo ma himba bo otro elaka chini Bru sing yo first BA pass khe nai Drao Kumar joto si ou se, bung din sala bo rajyo ni minister ong ye tini chung bai kaulai ye bung deho tyag khe thanngmo bo dukho chini misil no tini yo joto Kanchanpur sub division ni bo IPFT takhu rao no ma siri phi ou, tini ni misil no chung postpone ma ri ha. Karon tini chini misil wo hor chem khe chung baihsa tongnaima ni somoi, chini dukho ni somoi pai thanng mi. Karon bung jati ni baoh tang ye tini yo bo ADC elaka no chung rokha kogos khe tuinai ha. Main bung nouh kchar ni thongla tini chung no bera tha, ang baoh chung bini baoh wo sok prokash khe tini chung bazar misil bung no postpone ri ya. Ang baoh joto takhu rao bono siri nai bo panda hing ye ang Kanchanpur IPFT division ni president bono joto no jana hing se. Hambai joto no.